Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws. Hnub no kuv kom kuv tus muam qhia kuv ua qhob noom na. Peb los ua qhob noom noj ua ke. Tsis txawj thiab ces los nyob hauv tsev xwb tsis muaj dab tsi ua ces kom kuv tus muam tuaj qhia kuv ua qhob noom noj. Es yog tias leej twg ho xav kawm no los ho nug nws tau na. Ib pliag tom ntej no mam li muab nws tus npawb xov tooj rau hauv no, yog tias leej twg ho xav kawm no ces hu los rau nws. Tus no mas nws yeej ib txwm ua qhob noom muag, nws yog a xij muag qhob noom xwb ces nws yeej txawj txawj tag zog. Kuv tsis txawj ces kuv thiaj kom nws qhia kuv, hnub no kuv tuaj kawm na. Kuv los ua ib co qhob noom, cov qhob noom chob tus pas na yom, qhob noom qws nruas li lawv hais na. Ces kuv siv pob ntawm no na, pob ntawm no nws yog nws zoo li no nws yog kav vauj na yom, tab sis nws kuj yog peeb xav li ib yam nkaus na, nws no na peeb xav li ib yam nkaus. Nej tsis muaj pob li kuv pob xim li kuv xim no los nej mus siv tsuas yog peeb xav li yog hmoov pob kws xwb na, peeb pob kws xwb ces nws yeej ua tau tag nrho na. Ces pob ntawm no ho no yog peeb khaub caub los yog hmoov mov txua na yom, hmoov mov txua na. Nws yog lub kas dab tsi, nws yog cov lub xim dab tsi, tsuas yog tias no hmoov mov txua los yog peeb khaub caub xwb ces ua tau ib yam nkaus na. Ho no yog nab tas xwb, siv khoom tsawg tsawg li no xwb. Cov no yog ho dos liab, ho dos liab los yog no luj xib liab na, kuv muab hlais hlais ua tej ya tej ya ntawm no. Ho no yog cov pas noj fawm, nws yog tias tus rawg noj fawm xwb. Ho ntawm no yog roj na, no yog roj. Ces kuv yuav siv lub khob no coj los daus, lub khob no nws ntev, nws dav yog dav li no, dav no na. Ho qhov ntev yog ntev li no thiab. Ntev li no na, nej siv khob loj khob me los tau ib yam nkaus, tab sis mas nej nco ntsoov hais tias hnab hmoov pob kws no na, hnab hmoov pob kws no ces kuv siv ob khob na yom. Siv ob khob li no. Ces hnab hmoov txua no siv ib khob xwb na. Rau qhov tias tsis siv hmoov txua ces ua rau koj cov qhob noom tsis qab thiab os, ho koj siv hmoov txua nrog thiab na. Hmoov txua ib khob no. No ces yog hnab hmoov su na, hnab no na yog hnab hmoov su yom. Hmoov su ces nyob lub teb chaws twg los nws yeej tsuas yog hmoov su ces yeej laib os. Ces qhov no kuv twb muab cov tom no na, ob khob lawm ho, hmoov pob kws ob khob ho hmoov txua no ib khob lawm, ces kuv xuas lub khob ntawm no ces npaj no, npaj no ces kuv yuav los xuas hnab ntawm no. Kuv xuas rab diav ntawm no, kuv mas kuv nyiam cov ncuav su su na yom, ces hnab ntawm no nws yog, txhob koj rau noob, no yog hnab ntawm no yog 30 glam na, ces kuv siv ib diav no ces pas mas li 15 glam. Hnab hmoov su no 30 glam. Ob lub cov peeb ntawm no kuv tsis tau luj hais tias yog ib khob no muaj pes tsawg glam rau qhov tsis muaj rab kis lus na. Ces au lub yaws yaws nej xa kiag khob txawm nej yuav siv khob loj khob me lub khob dab tsi los nej yeem hais tias hmoov pob kws ib khob, hmoov pob kws ob khob ho hmoov txua ib khob no xwb os. Yog nej nyiam rau ib qho ntsev no los rau ib qho ntsev rau na, ho nej tsis nyiam no los tsis rau los tau. Ces nab tas, lub tais no me zog thiab, tab sis mas maj mam qab nyab nyas rau qhov tsis muaj tais. Xuas nab tas lub tais rov qab, lub khob rov qab yog lub qub thiab. Ib khob thiab ib nta. Ces maj no dej na. Maj no dej os, muab xam kiag cov no ces hmoov peeb pob kws yog ob khob, hmoov txua yog ib khob ces peb khob, ces ib khob nab tas ces yog plaub khob na. Yog plaub khob los nej muab hnav li no. Ces kuv tso ib khob dej ua ntej. Kuv lub tais me dhau. Cheem kuv lub tais me dhau, nrhiav lub tais tsheb. Puag ta kuv siv ib khob dej na, kuv siv ib khob dej ces tsis tau txog, ces rov qab siv ib khob ntxiv na. Dej kuv yuav tsis ntsuas na, rau qhov tias yog ntsuas ces yog ib txhia lawv tsis muaj kis lus ces nej ua tsis laib na yom, ces kuv tsis ntsuas na. Ces kuv rov qab siv, nej txhob hliv tag nrho na, nco ntsoov txhob hliv tag nrho, yog tias koj muaj peeb nyob ze ntawd koj hliv phiv lawm koj ntxiv peeb rau los tau, tab sis yog koj tsis muaj ces koj txhob hliv tag nrho, koj yuav tsum maj mam hliv os. Siab ntev do rau qhov tias tsis muaj tus pas do na yom. Zoo no ces hliv kom tag nrho, hliv kom tag nrho ob khob dej na. Ob khob dej, ob khob hmoov pob kws, ib khob hmoov txua, ib khob thiab ib nta nab tas na, ho ib diav rab diav noj mov hmoov su na. Do li no kom laib iaj. Yog hais tias koj muaj tus pas ntaus mas nws ntaus tau yooj yim tshaj, tab sis kuv tsis muaj tus pas ntaus no, tsis muaj pas tuaj ces. Maj mam do na, maj mam do, thaum zoo no ces tab tom ok na. Ces kuv do li no kom no zoo tso kuv mam los thaij rau nej saib dua na, tab sis li no ces nej txhob ntxiv dej ntxiv na, nws tseem ua ua qog no ces kuv do li no kom laib tso kuv mam li los thaij nej saib os. Thaum zoo li no na, thaum zoo li no nej saib hais tias thaum nej muab rab diav daus no nws tau txoj kab sab loj loj li no na ces tab tom ua tau cov qhob noom zoo nkauj na, ho yog thaum twg nej muab rab diav daus cov peeb tau txoj kab sab me me los yog hais tias thaum koj nchuav hauv no na es koj saib hauv no qhov koj kab sab koj muab nchuav hauv no na es nws zoo li no yom ces tab tom zoo na. Ho yog thaum koj ua li no na es nws tsis pom cov txaij txaij li koj nchuav ib kab ib kab ib kab nyob rau hauv ces tsis zoo na. Ces li no yom, li no ces peb muab cov peeb coj mus khwb cia los yog hais tias muab npog cia pas mam li 30 nas this na, 30 nas this ces peb mam coj mus kib seb zoo li cas na. Muab npog cia tso na. Muab hlais no tag ces muab chob rau tus pas no ces coj mus kib na yom, coj mus kib na, coj mus kib os, kib tag tug na. Cov peeb no 30 nas this ces nws yuav zoo no na. Nws yuav nplaum zog pov tas, nws nplaum zog me me ais pov tas na. Nej saib qhov xeem kej qhov no na. Ces muab tus no coj mus ntsw li no na. Ntsw li no, tig li no. Roj ntawm no twb kub heev os. Roj tom no los nej yuav tsum tau tig thiab na. Tig li no thiab os. Tus pas saib kuv sab tes no tig li no, tig li no. Yog nej muaj fais fab no ces tso fais kav na, txhob tso fais loj loj na. Tig li no. Ho yog koj tsis paub tig, koj cia li tig heev li no ces koj cov peeb ya tawm tas thiab na. Thaum nws daj daj li no na yom, nws daj li no ces tig kom nws daj zog na. Ok. Ces no yog tus xub kib na, ces rov qab coj los ua no dua na. No yog lwm no lwm thib ob lawm. Cov no mas ua tau mas me nyuam yaus nyiam tshaj plaws na. Yog koj muaj ib lub no thiab ib cov qhob noom uas tsis chob pas na, me nyuam yaus yeej xub auv lub no na. Lawv hais tias qhob noom qab yam nkaus xwb, tiam sis nej nqa cov no thiab cov ntawd na, me nyuam yeej xub ntho cov no, thab tias yog yus kiag los yeej xub ntho cov no na. Ua li peb txheej xwb ces yeej loj tau zoo nkauj na. Roj ces neb nam rau nej hais tias nej txhob kib lub yias na, lub yias tsis zoo na. Cov ntawm no yog tias koj kib ob lub li no puas laib, laib ib yam nkaus na. Koj kib ob lub ib yam nkaus yeej laib ib yam nkaus, peb lub los yeej laib ib yam nkaus, tab sis hais rau nej tias txhob pub ob lub qhob noom sib chwv, yog sib chwv lawm ces ob lub qhob noom yuav tuaj kub, los yog tias ob lub qhob noom yuav laws tawv ces ua rau ob lub qhob noom yuav tuaj kub na. Thaum nws zoo li no lawm ces cov peeb no nyias nyias xwb ces nws siav sai sai na. Ces tshem ub no tawm ub no siav lawm na. Nws zoo nkauj li no na. Ces kib los rau lub thib peb na, thib peb los ua yam qub. Thaum koj tso mus rau hauv ces tig li no na, maj mam tig, tig mus tig los, tig mus tig los li no na. Yog hais tias koj kib ob lub ua ke lawm no ces ib sab nws yuav tsis xab mawm ces ib sab yuav daj dua ib sab na. Ces yog hais tias nej nyiam kom zoo nkauj no ces kib ib lub ib lub tag mas kib ib lub los tau. Kib peb ntxees xwb ces tau lawm na. Yog hais tias kuv kib muag ces kuv kib peb ntxees xwb, kuv muag ib lub 2,000 kij na. Lub ntawm no ces nws tau li no na. Ces los toj rau lub kib peb ntxees no na. Ntawm no, lub ntawm no ces yus yog lub loj heev na, ces muab no tshem tawm tso. No ces yus lub loj lub kib zaum kawg nkaus na. Yog koj xav kom koj lub qhob noom nws tau lub txaij txaij zoo nkauj na ces koj yuav tsum tig tas li coos kuam daj na. Ho yog hais tias koj tsuas xav tias qhob noom xwb ces zoo li cas los tsuas yog noj tau xwb no ces koj tsis tig, koj cia li tso li no xwb los tau. Tab sis mas yog koj ua muag lawm ces koj yuav tsum tau tig tas li koj lub qhob noom thiaj zoo nkauj na. Los yog koj yuav ua mus xab plhaib leej twg na yom ces koj yuav tsum tau ua kom zoo nkauj na. Thaum nws loj loj no lawm ces cov roj no nws tsawg zog lawm thiab na. Yog nej ua ces roj yuav tsum ntau zog na, cov qhob noom no nws ua nyuaj zog rau qhov koj yuav tsum tau siv roj ntau ntau xwb na. Yuav tsum tau siv li no na. Ho ob lub ntawm no ces zoo nkauj li no xwb tiag. Roj tsawg zog ces koj ua lub qhob noom yuav tsis zoo nkauj thiab os. No ib yam nkaus na. Nej saib kuv kib chwv kiag ntug lauj kaub, chwv kiag ntug lub qhob noom xwb ces nws ua kiag ib tug kub no na. Kib ob lub no tau ib yam nkaus na, tab sis nco ntsoov tig xwb. Yog koj kib ob lub no ces nws yuav tsis tshua zoo nkauj npaum koj kib ib lub xwb os. Koj liaj koj lub tau. Yog thaum nej maj maj heev na, thaum nej maj maj heev ces nej kib li no los tau na. Qhov no kuv rau taws, rau taws yooj yooj taws xwb na yom, ces nws daj me ntsis no xwb los nws yeej siav los. Ho yog tias nej rau taws loj loj heev no ces no nws tsis siav na, hais kiag nej os, hais tias tsis siav na. Teeb ntees zoo nkauj heev na, ua no los yeej tsis poob li, ua no yeej tsis poob li na, muaj vib thi lawm ces yeej ua laib na. Xaj pom ab tuaj. Muab kuv saib tiag. Tau zoo nkauj mus no na, me nyuam yaus mas nyiam tiag tiag. Thaum ua tau ces zoo nkauj tshaj plaws li os, ua li no yeej tsis hle li na, li no yeej tsis hle, zoo kiag ib yam li tus qws nruas ua no na. Zoo nkauj heev li na, leej twg nyiam ua no ces mus saib raws ib yam li qhov ntawm no na, yog tias nyiam ua no ces pab koj tib tam los yog pab share rau kuv ua kam las cais rau kuv na, kuv thiaj li muaj siab los qhia nej ua lwm zaus ntxiv na. Li no xwb os, zoo nkauj tshaj plaws na. Ua tsaug, ua tsaug qhov nej koom kuv thaum pib txog rau thaum xaus na, ua tsaug na.